Kunwi, kunemti i d-isellen lawan-agi di tedwilt-nneɣ Rreḥba les blagues, ass-agi ad d-nawi kra n tceqqufin akka les blagues, d abruyen kan akka imecṭaḥ, ad awen-d-nesɛeddi tamɣart iruḥen ad d-tawi apunsyu. Nna Werdiya d yiwet temɣart yesɛan 80 iseggasen, tewweḍ ɣer la poste, texdem la chaîne am nettat am lɣaci akkit wid yettraǧun. Tewweḍ ar dinna, tewwi yid-s yiwen ucekkar d aberkan, yesɛa 12 lmitrat, tenwa mkul amelyun ad yeṭṭef lmitra. Tewweḍ ar dinna, tesxemmem-as akka. Ṣbaḥ lxir a Ǧamal. Ṣbaḥ lxir a Nna Werdiya, lɛeslama-inem. Amuqel kan ma ur d yedrimen-nni n ccuhada. Amek akken a Nna Werdiya bent Ɛmer, ya? 12 melyun a Nna Werdiya. I ten-id-ɛmiɣ, ɛmiɣ. Yerra-yas-ten-id s acekkar-nni, muqlet ihi a Nna Werdiya, umbeɛd timɣarin mi ttaggadent axaṭer ttilin imakaren. Si lxuf-nni, ini-as-d Ǧamal, a Nna Werdiya. Anɛam a mmi. Ɣiwel-iten-id a Ǧamal, neɣ teẓriḍ taswiɛt-agi ur tessefraḥ ara. Bɣiɣ ad m-id-iniɣ yiwet n lḥaǧa. D acu-tt a mmi, ini-d. Ad yerḥem Rebbi argaz-im d-iǧǧan apunsyu-agi. Ala a mmi, mačči akken ad d-tiniḍ. Amek ad d-iniɣ ihi a Nna Werdiya? Ini-d a mmi, ad yerḥem Rebbi win t-yenɣan.